Yağmur hiç ağlayamadı biliyor musun? Sanki erteledi. Annesini gömer gibi değildi. Bence başına ne geldiğini anlamadı. Birinden destek bekledi. Ne oluyor bize diye sormak istedi. Yağmur, ambulans, Yağmur! Çok yakınından birini annen öldü Yağmur demesi gerekiyordu. Bastırsan onu bastırsın. Nerede ambulans? Anne! Baba bastırsın. Baba bastırsın. Hayır anne. But you never go away. So I guess I gotta stay. Babası gitti, o sana koştu. Gidecek başka kimsem yok benim. Ne yapacağım bilmiyorum. Hayatıma nasıl devam edeceğim bulamıyorum. Belki de senden duymak istedi başına geleni. Anca o zaman inanacak. Günlük aşkın ismini gönlümden sil. Ama sen de onu ittin. Gardiyan görüş bitti. Hayır. Bayan lütfen zorluk çıkarmayın. Eve döndüğünde ağlayacaktı Hüngür'ün. Ağlayamadı. Isn't it lovely? Sanki bütün bu başına gelenler onun başına gelmemiş gibi davranmayı tercih etti. My mind of stone, torn to pieces, skin and bone. Anahtar saksının altında. Teyzemin yerine nefes alıp vermeye karar verdi. Akgün senden bir daha hiç bahsetmedi ya. İsmin bir cümle içinde bile geçmedi. Ben sana hamileyken sürekli vanilyalı dondurma aşeriyordum. Evet. Bu olay niye böyle oluyor? Çünkü ona hamileyken ben her şeyi aşeriyordum o yüzden. Sadece teyzemi kaybetmedim. Bir anda hayatında olan herkes çıkıp gitti. Artık onu yalnız bırakmam lazım. Boş kaldıkça düşünmeye başlıyorum. Düşünmeye başladıkça da deliriyorum. Sen annem değilsin Yağmur. Böyle mi avutuyorsun kendini ya? Böyle giyinerek, böyle davranarak annem gibi korumacı olacak, annem geri gelmeyecek Yağmur. Ay sus. Sen annem değilsin ve annem 3 sene önce öldü ya. Seni de annem gibi bir arabanın önünde ölürken göremem. Naz yapamam. Bu defa dayanamam. Anla beni. Sen nasıl girebiliyorsun buraya? Ha? Defol git buradan. Kim aldı bunu buraya? Naz gitme. Zila, biri vuruldu. Zila, biri vuruldu. Ya kimse vurmadı ya. Hayır duydum. Gel Yağmur dışarı çıkalım bir tanem hadi. Ben kendimi dönüyorum. Tanıyamıyor musun? Ben sana hatırlatayım o zaman bir tane kendini. Bana güldürmeyi öğretersin. Ben ağlarken bana gülmeyi öğretersin. Sen benim kızgın karatacımsın. 2 dirhem bir çekirdek kızgın karatacım. Peşimden hiç ayrılmayan mahcup dedektifimsin Yağmur. Sen güneş çiçeğisin. Anımsadın mı şimdi kendini biraz? Ben artık güzel şeyleri hatırlayamıyorum. Çünkü orada hep annem var.